Lía, ¿cómo hace la vaca? Mu. ¿Cómo hace el perro? Bau, bau. ¿El gato? El elefante. Mm. A ver, el pollo. Chicken. ¿Y el pollito? Pío, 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 pío. Un becerrito. No, Mm. una oveja, pues. Mm. A ver, ¿qué otro animal te sabes? Un mono. Un mono, a ti. Un mono. Así no va a ser mono. ¿Cómo hace el mono? Así es el mono.